Uthi thina asinakofu kusuka kulonyaka, hayi kulonyaka, nyanzela amandla makuleha makuleha. Kusuka kulonyaka, hayi kulonyaka, nyanzela amandla. Kusuka kulonyaka, hayi kulonyaka, thela amandla. Pilipili hawu, kutsala kagudu yephi oh yathitha imdaka yatsho. Andigugi ngapha, ndiguga ngapha, ngapha ndiguga, andigugi ngapha, ndiguga ngapha, andigugi ngapha, guga ngapha. Nkosi kakhulu Mampondomise. Enkosi kakhulu Mampondomise. Mangicaphule kumazwi athethwa nguMantyi, uMantyi waseManfre. Amazwi athethwa nguMantyi ngexesha emva kwemfazwe kaHope. Uthi lo Mantyi xa kubuzwa kanye kanye uba ubephi uMhlontlo ngexesha kwenzeka le nto, athi uMantyi, Mhlontlo was and is the paramount chief of all the Pondomises. Whoever dares his word, because his word is the law. That is the reason eyenze ukuba kube kuyavunyelwana sibe nobukumkani banamhlanje. Equally, uMantyi ophaya eQueenstown uthi xa isiya kuye amaMpondomise emva kokuba ukumkani uMhlontlo eliphumelele ityala, kuzanywa ukuthethwa naye uba makubuyiswe ubukumkani bamaMpondomise. Uthi yena ngalaa mini kwabulawa uHope naba bantu babini wahamba nabo, zange nibulale uHope yedwa, nabulala yonke inzala kaHope nkqu nobuMpondomise. Ayithethe loo nto ilandelwe zizinto zibe ntathu. uCharles unyana kaMhlontlo zange abe yiyo ikumkani. UMhlontlo ngo-1912 ubhubhe eyikhomona engenabo ubukumkani. Loo nto yenzekwe isenziwa ngabo bonke oorhulumente, ukuqala kwi-British government, yenyuka yaya kwi-so-called union government, yanyuka yaya kwi-Transkeian government, self-governing states, yemka yeza kuburhulumente uburhulumente bamaphandle, uburhulumente be-independence of Transkei. Ngo-1977, after kuye kwafunyanwa i-resolution kwi-Embalenhle Regional Authority, kuvunyelwene mntu wonke okokuba uMhlontlo was the king yamaMpondomise, yathunyelwa kurhulumente waseTranskei uGeorge Matanzima ngexesha engu-Prime Minister. Zizathu zingaziwa mntu zange kuvunyelwe kaloo nto leyo, yachithwa. Iikhomishini zide zambini zisilwa nobukumkani bamaMpondomise. Kulona urhulumente wedemokhrasi, mphathiswa ngowokuqala ngqa, mandikuxelele uba yilecture yesibini le. Eyokuqala ibiyenziwe ngumasipala waseMhlontlo kwiminyaka embalwa egqithileyo. Yeyokuqala ilecture eyenziwa ngurhulumente, masiyibulele loo nto. Ngamafutshane ke mandikhaleze ndixekenikele kugxa wam ngeli xesha ozothi yena asazisele umphathiswa. Ndizibulisele kwikumkani neenkokheli ezikhona. Mandivunyelwe ndithi protocol observed. Ubhosi wam useme apha, ndiyabona uba ke sejonge ixesha. Ngamafutshane, umphathiswa u-MEC Xolile Nqatha kudala ekhona kurhulumente. Uqale urhulumente phaya ebugoseni, idepartment eyayisakuba nguDepartment of Land Affairs, eyayidilishana nento yemihlaba. Usukile apho wangena ekukhokeleni, wangena phaa kulaa ndlu yowiso yomthetho, wangu-MEC, waqala before abe ngu-MEC, uqale wangu-chairperson wale department, isengu-Local Government and Traditional Affairs. Usuka apho ube khona uba ngu-chairperson wekomiti yakwa-Provincial Treasury. Sawuqaphela mos zisondelelene ezi departments zimbini. Sukela apho uye waba ngu-MEC ubuqu umphathiswa walaa department kuthiwa nguDr Dar, that is iphethe agriculture. Usuke apho waza kule department ngoku seyi-Cooperative Governance and Traditional Affairs. Sicinga yindlela elula yokumchaza u-MEC Nqatha leyo ngokubonisa uba unolwazi oluphangeleleyo kwezophuhliso, ingakumbi kwelamaphandle. Yiyo le nto ixabisile ke into yenkosi. Enkosi, mandinikezele kumphathiswa wethu, MEC Honorable Nqatha. Thank you. Enkosi, Program Director, Acting HOD. Zwelozulu, Zwelozulu, Zwelozulu. Dalimvula, Dalimvula, Dalimvula. Yeah, ndiyakhahlela kubantwana begazi abakhoyo bonke apha. Aba basuka kwi-executive house ye-province, osihlalo abakhoyo apha be-local houses. Ndikhahlele kwiinkokheli ezikhoyo apha zeContralesa. Ndikhahlele kubo bonke abantwana begazi abakhoyo apha baphuma kwizizwe ngezizwe uzozimasa lo msebenzi wanamhlanje. Abefundisi bam abakhoyo apha notate besivulela apha lo msebenzi wanamhlanje. Ugxa wam uNkomonye, ndiyabulela mphathiswa ukuba oko ubukunye nathi apha nento yobana ube yinxalenye yalo msebenzi. Ndiyathemba nesingxengxezo sam siye samkeleke uba mna ndibe andakwazi ukujoyina ngelaa xesha lakusasa. uDistrict Executive Mayor wase-O R Mama Sokhanyile, uMama uTywili, umeya walapha kulo mhlontlo umasipala apho sikhona. Iindwendwe zethu, Professor Perez and Professor Fikeni. Amagosa aphezulu akhoyo apha namagosa asezantsi aphuma kumasebe ngamasebe aphuma nalapha kwabamasipala balapha. Ootata noomama amaMpondomise ngokubanzi, molweni ngolu rhatya lanamhlanje. Ndiyaxhaphazelisa ngoba le nto kuthiwa kukumamela komntu kunexesha. So uba izawuthi ingekafiki ilecture, sithethe kakhulu sibe baninzi. Xa kufika laa lecture abantu sebediniwe umamela, kanti ngundoqo uphaya. So yiyo le nto ndifuna ubana sigadane nam njengoba ndizawukwenza amagqabantshintshi, ndingenzi enye ilecture, simbizile umntu wokwenza ilecture. So funeka sigadane. So ndiyavuya ke uba sibe lapha kwaye kwinyhweba uba kube lapha, kangangokuba andiyifunda makhaya nale nto benindibhalele yona. Amalungu epalamente akhoyo apha, ndiyambona utata uSondaba. Kanti ndimbonile nomhlekazi wam okhoyo apha naye uphuma phaya olilungu lepalamente. Kooceba bonke abakhoyo apha, ingabi ngathi ndikhetha oomeya kuphela. Bulisile zinkokheli zam. Kubalulekile kakhulu kuyinyweba uba sibe lapha namhlanje, ngoba thina njengomzontsundu osikhululekile sisebenzisa le nto yale nyanga kuthiwa inyanga yamagugu, uzama ukubhiyoza iinkcubeko zethu njengabantu beli lizwe lanamhlanje. Ngoku ke silapha namhlanje kwinyweba uba sibe lapha namhlanje. Ndiyebulela futhi nomsebenzi owenziweyo, owenziwe yi-district municipality, owenziwe yi-local municipality, owenziwe yindlu yenkosi uba sibe lapha namhlanje. Siyenza le nto singurhulumente kuba sifuna ukuqinisekisa into yobana njengoba kuthiwa khaya lengqwele, home of the legends, ayisoze iphelele loo nto kumkani ngaphandle kweenkosi zidlala indima ephambili, ngoba le nto yokuzabalaza kukhusela umhlaba, umzabalazo khange uqale ngeli xesha kuvela iinkokheli zepolitiko, kuzetyelaziwe apha ziinkosi kusilwela umhlaba. Yiyo le nto sithi ke sifuna usebenzisana neenkosi, sizama ubuyisa ubunganga nesidima, ngoba iinkosi sifuna uba zidlale indima ephambili ubumba nomanyana izizwe zethu nomanya iprovinsi yethu. Ndithe apha xa bendithetha namagosa, ndandifuna ndathetha no-acting the provincial chair uBhele, ndathi ndiyafuna ubana zibizwe yonke imibutho yezopolitiko ekhoyo phaa epalamente, ibizwe kwimisitho enjena, kwaye ndiyanqwenela uba iinkosi zidlale indima ephambili kuloo nto, zosibiza sonke, kuba ndiyaqaphela into yobana ngelaa xesha bekuphethe utata uMandela, bekuthi xa sinezintsuku zikazwelonke, noba lulutsha noba ngoomama, sonke sibe ndawonini, yonke imibutho yezopolitiko, yonke laa mibutho ithethe phaa, kungabikho mntu uhawulwayo, kuba sisebenzisa ezi ntsuku umanya isizwe sethu nomanya ukuhlala. Kodwa uthe ephuma utata uTabumbeki, simane sithi ngoku xa sinezinto ezinjena sazitshintsha thina siyi-ANC, ibe ngathi yirali yethu ye-ANC. Athe ethetha omnye umntu wombutho ahawule, bemka ke ngoku bozibambela iirali zabo phaya. Loo nto yenza isizwe sethu sibe zintsali, kanti iimini ezinjena zezosidibanisa. Nombutho lo ukhokeleyo umbutho wesizwe ngumbutho odibanisa abantu, ukhokele naba futhi bacinga phambi uba bayazi uba i-ANC ikhokele, ingena apho kuloo nto. Utata uNdlovu athi i-ANC ikukhokele noba uyayazi naloo nto noba uyazi na, xa i-ANC ikukhokele ngemisebenzi. So yiyo le nto funeka sisebenzise ezi ntsuku udibanisa abantu. So ndithi ke ngaloo mazwi sawuthathela lo msebenzi siwubhekise phambili. Zikhona nezinye iinkosi esisawaqaqambisa amagama wazo. Ndithi ke ndiyavuya ke kumkani uba uvumile uba sizotsho apha kulo mhlaba wakho. Ndizibophelela njengoko bendizilapha ndizokhahlela ubana ayingokuphela sonwabe, umsebenzi mkhulu ekufuneka siwenzile ubheka phambili, sisebenza namaMpondomise ngokubanzi ukwakha esi sizwe. Sithe sathi ke sinye isithethi ke umntana okugqityelwe ngaye zibani into ezishota ngayo, khona indlela wayibeka ngayo. Ngongathi ngokufuneke sigxile apha emaMpondomiseni kuba kuyafikwa ngoku. Uyabona ke ngoku ingxoxo ke kumkani wamane siyithatha apha emacaleni loo nto, uba funeka siyenze njani loo nto. Kodwa kucacile nje mhlophe uba umngeni ukhona. Ndiyavuya ubana noba sodolophu sisakrwelile okwangoku, indlela ingafani nangokuya, kwaye loo nto akufunekanga yenzeke kuba sizawuza apha. Funeka noba sizoza apha umgangatho wale ndawo uphuhle, ngoba abantu balapha balwele ukubuyisela isidima sabo kubo. Ndithi ke ngaloo mazwi ndizimisele uba ndimamele apha kwiingcali, ngoba sithe sifuna abantu ababewuphethe lo mcimbi ke basirhabulise ngalo mcimbi, ukwenzela uba kufunde nezizukulwana, kufunde nathi, kufunde nolutsha ngale mbali izawubaliswa apha namhlanje. Enkosi. Umane sifake nje into eyanto ya. Ndizawucela wena ukuba usosesele. Thank you. Ayisayibhaqanga. Kodwa sinethemba uba izawuba rayithi ukubheka phambili. Singalibazisanga ixesha, nkokheli zam, sizawuqalisa kanye exactly uvuthondaba olu ebethetha ngalo umphathiswa. Sizawucela ngoku singene ku-item 6. Prof, we'll ask Prof J. Perez to come to the podium and take over. Over to you, Prof. Velozuko. Velozuko. It is September 2020. The magistrate Hope died in September 1880. It's 140 years. As Mandela said, it's a long walk to freedom. 140 years. And I think everybody in this house appreciates what the government has done for Amampondomise. It was not Mphathiswa, it was not before time, and it was a long struggle. But the spirit of Mhlontlo, I'm sure is watching us today. And I'm privileged and honored to be part of this memorial lecture. There were these commissions. There was a commission of Nhlapo that turned you down. There was a commission of Tolo that turned you down. And I remember we were in the hall, Mthatha, and a member of Tolo Commission, not Lady Ndende, one of the others, they said, we know that Mhlontlo killed magistrate, but what else did he do? What else did he do? Kill the magistrate, so what? So my lecture today is, why should we honor Mhlontlo? Why do we remember Mhlontlo more than other traditional leaders, perhaps with the exception of Maqoma? But the name of Mhlontlo is high among the traditional leaders. Why? Why is that? And this is what I want to explain. You know what is Mhlontlo? It's a tree, ne? Yeah, it's a tree and it comes out with sticky stuff. It burns you. In old days, traditional healers, if you had a bad thing on your skin, they would burn it off with Mhlontlo. If you had cancer, they got it out with Mhlontlo. And Mhlontlo, as far as I can understand, he was not a quiet man. He was a man who fought every other traditional leader, even the regent who brought him up, even his cousin, Bichwa. Mhlontlo fought with all of them. The only one he never fought with was Lehana, the chief of Batlokwa. Every other traditional leader he fought with, because of that nature of his, of being Mhlontlo. But why we all look up to him? He was the very first African traditional leader in Eastern Cape that understood the importance of the unity of the black nations. Because the policy of the colonial government, it was to divide and rule. And look how successful they were. Such few white people were able to stir up enmity among black people so that they could rule. And Mhlontlo was the first black leader that saw this very clearly. Because, I don't know if you want a translation. Yeah. The war in which Mhlontlo killed Magistrate Hope, it was not a war, it started in Lesotho. It did not start here in South Africa. The war started over guns. It was known as the gun war of Lesotho. And in Matatiele, there was a chief of Bakwena named Makwai. I think his line is gone. There are no Makwai. And Makwai said, I cannot sit still while Lesotho is fighting. And the magistrate Hope went to Mhlontlo, called Mhlontlo, and said, Mhlontlo, the queen is fighting against the Sotho. You are a subject of the queen. You must bring soldiers to fight against the Sotho. But Mhlontlo was a clever man. He said to the magistrate, Hope. Hope was a very cruel man. Hope had crushed the Abaputi of Chief Morosi. Then they brought him from Quthing to crush Mhlontlo. So Mhlontlo said, Mr. Hope, I will fight the Sotho. I love the queen, but I can't fight. I don't have guns. Sotho people have got guns. I cannot fight the Sotho for our beloved queen. So Hope said, no, don't worry. We are going to bring some guns from Butterworth, Gua. Okay, so let us meet the magistrate from Qumbu town, Mhlontlo. They met at Sulungama. Now before they met, before the Hope arrived with a gun, Mhlontlo sent messengers to every other traditional leader here in Eastern Cape to say, I am fighting. You all must fight. Because if we do not unite and fight, we as black people are gone. And they felt, Mhlontlo is only trying to get us into trouble. Mhlontlo is not serious. He's just trying to provoke us. And then, when the magistrate was killed, Mhlontlo took his horse and his gun. And he had a beautiful horse, Hope, and a beautiful gun. Mhlontlo took these, and he sent them to all the traditional leaders and said, you thought I was joking. Now I have done what I have done. You must follow me. Unfortunately, on that same day that Hope was killed, the chief Makwai was himself defeated and crushed at Matatiele. And too many, not all, but too many of the then leadership were afraid. So the first reason, it's only two reasons. The first reason why we respect Mhlontlo is that he was the originator. I could say he should have been an ANC member, but he was before the time. He was the originator of the idea of black unity. The second thing I want to praise Mhlontlo from the Freedom Charter, and as a white person, I'm very happy about this. Mhlontlo was a full believer in non-racialism. Now, how can I say that? Here is a man that had killed a white magistrate, and I'm saying he was a believer in non-racialism. The reason I'm saying this, Mhlontlo, when he was a small boy, and his father was killed on the road, Mhlontlo was taken to Shawbury, and he was brought up at Shawbury. And the missionary at Shawbury was a certain Mr. Davis. Now, when Hope arrived at Sulenkama with three other white people, his officials, Mhlontlo looked and he saw that the one white man there is the younger brother of David. And he didn't want this boy to die. So Mhlontlo said to Hope, Mr. Hope, Tina Mpamponomise, we have got a beautiful dance. We call it Umguyo. And so now you have brought us guns, now we are going to kill these Sutus. So we want you to come inside the circle. We want you to come inside the circle so you can see us dance. Oh, very nice. They all go inside the circle, and the warriors are dancing around and round. And then Mhlontlo put his arm around this little Davis. He says, Mr. Davis, there's something I need to talk to you about. And he took him outside the circle. Hope and the two others, they understood what is Umguyo, what is it about. Now, there were also, in those days, white shopkeepers here in Qumbu. They had come under the authority, Mhlontlo, with his permission. So when the war broke out, let's call them the one settler, one bullet. They thought that was the policy. So the warriors said, no, let's finish them off. Mhlontlo said, no, I'm fighting with the government. I'm fighting with the oppressor, but I'm not fighting with white people just because they were white. And many years later, Mhlontlo, after the war, he went to Lesotho, but he didn't want to die in Lesotho. He came back by himself to Sterkspruit. He was arrested in Sterkspruit. They sent him to Grahamstown. All the whites in Grahamstown, they wanted blood. They wanted the blood of Mhlontlo to compensate for the blood of Hope. And these two shopkeepers, Mr. Goss and Mr. McLachlan, stood up. It could not have been easy for him and David. They said, no, we would be dead today if it was not for Mhlontlo. And for that reason, Mhlontlo was acquitted, because the settlers' government wanted to kill him. But that humanity of him, it's a pause there, because I want to also very shortly say what I think must be done. Kuphantse kube iminyaka 140 emveni kokuba umantyi uHope waswelekayo lo 2 kaSeptemba. Kumkani uMhlontlo yenye yeekumkani ezigqamileyo nezona kumkani kufanele uba zibe zinikwa imbeko, zithweswa imbeko. Phantse kuzo zonke iinkokheli okanye iikumkani ezikhoyo, ungathi xa apha uthetha kwiMpuma Koloni uqwalasele uKumkani uMhlontlo noNkosi uMaqoma. Kutheni loo nto kunjalo? Kokuqala masiqale sijonge okokuba eli gama lithi uMhlontlo lisuka phi. Eli gama eli lisekwe lithathwa kumthi, umthi lowo ongumhlohlo. Lo mthi ngumthi obantu kwizifo ezininzi ezifana neekhensa njalo njalo. Waye wathiywa ngeli gama. Ukusondela kufutshane, uMhlontlo singathi xa sithetha ngaye sithi ibingumntu omanyayo, ngumntu obekhuthaza umanyano kwisizwe, ngakumbi nangakumbi kwisizwe esimnyama. Siyibona njani loo nto? Kaloku wokhumbula okokuba ngeli xesha lale nto apho iqale khona, iqalele eLusuthu ngento ebekubizwa ngokuba yimfazwe yombayimbayi, i-gun war. Ngale gun war ngeli xesha into eyayisenzeka yaqalela yona phaya eLusuthu. Kwayo abeSuthu benezibhamu kufuna ukuthatyathwa ezi zibhamu. UQueen oseBritane waye wathumela okokuba makuthiwe kucuthwe ezi zibhamu kubeSuthu, zithathwe kubo badisanywe, that is behluthwe ezi zibhamu. UMhlontlo ke kungexesha apho athi wadibana nalo, kwakukhona uNkosi uLehana ngaphaya kwaseMatateni noKhwapha. Kuye kwakho usuku apho kuye kwa-arrangwa okokuba uMhlontlo ekuqaleni ubengafuni ukulwa nabeSuthu njengabantu bakhe, ekhuthaza nezinye iinkosi okanye izikumkani zabantu abamnyama ukuba mamanyane. Kodwa ekugqibeleni ude wavumela uba uzoya noHope bahambe bawuhlasela abeSuthu bexuthe ezaa zibhamu. Kanti ngekwenza njalo wayesenza icebo lokukuba athabathe ezi zibhamu kwaba belungu. Ubabizile, uye waxelela uHope okokuba into ekufuneka aqale ayenze kuqala makazise izibhamu, ngoba bona banazibhamu kwaye abeSuthu abe abakuthiwa mabukoxuthwa kwizibhamu banezixhobo, banezibhamu. Kwangaloo ndlela ke uHope waorganiza kwafunyanwa izibhamu zithathwa eGcuwa, kweziwa nazo, kwaqokelelwa kwenziwa indlela, kwadityaniswa ukuba kuziwe kunikezwe uMhlontlo. Kwale phaya eSulenkama apho wayefikele khona uHope ehamba namahlakani wakhe awayehamba nawo. Kulapho ke waye wabizelwa kwinto ekuthiwa ngumguyo, wafakwa phakathi, ethutwa eboniswa lo mguyo. Kwangelo xesha ke apho asweleke khona, kwathatyathwa kuye amahashi lawo wayehambela nalo nezixhobo, uze uMhlontlo, uKumkani uMhlontlo wathi la mahashi makuboniswe ngayo kwezinye izikumkani apho waye wazithumela, ezama ukuzibonakalisa uba laa nto bendithe masiyenze mna ndiyenzile, ibingelo cebo nje. Kokokuqala ke ukubonakalisa uba uMhlontlo kokuqala eyona nto wayefuna umanyano lwabantu abamnyama noburhulumente babantu abamnyama. Enye into emenza uba agqame kakhulu ke uKumkani uMhlontlo yinto yoba yayingumntu ongalifuniyo noluthileyo ucalucalulo. Le nto siyibona phi? Kaloku uthe emva kwakusweleke utata wakhe uKumkani uMatiwane, yena wakhulela eShawbury apho waye wabona khona uDavis, wabe ke uyabazi ngolo hlobo. Kodwa ngalo mhla kufikayo uHope phaya eSulenkama keepers ezithile, xa befika phaya kuthe xa kusithi emva kokuba uHope seleswelekile amabutho esithi bashiyelwane nabanye, wabaxelela uMhlontlo ukuba hayi, thina okwethu ayikokulwa namlungu, asilwi nabelungu, koko silwa norhulumente welo xesha, silwa norhulumente wengcinezelo. Ngaloo mazwi ke siyakwazi ukuthi siqinisekise into yoba sithi uba kungathandabuziyo wayengayithandi ingcinezelo. Kungenxa yeso sizathu xa kwasekusiywa ebuya eLusuthu, ubuya kwakhe eLusuthu esiya eGrahamstown etyaleni, waye wangqinelwa ngala mangqina abe zii-shopkeepers uDavis noGoss nezi shopkeepers zasephaya khona ukuze abe uyaliphumelela ityala lakhe. Zama ukuthi gqaba-gqaba phaa ngaphaa. Oh, So now I will be very short. How can we honor the memory of King Mhlontlo as people of Mhlontlo? I want to say, people sometimes say to me, Professor Perez, are you a Portuguese? Well, what sort of white person are you? So no, I am Dingum Judah. I am the nation of Karl Marx and Joe Slovo and Ronnie. And not so long ago, our people were murdered in great numbers by the Germans. And those few of us who survived the gas ovens of Hitler in Germany were saved by other. So after the war was over and the state of Israel was founded, we as Jewish people, we decided that those others helped us when we were in danger. We need to thank them. And I'm thinking that in those days, where Mhlontlo fought almost alone against the oppressor, he was helped by people in Lesotho. And he was also supported by chiefs of other nations, especially Amakwati and Amaglina. And they also fought side by side with Mhlontlo. And I think some kind of thank you would be in order. I know these things, MEC, they cost money. But as Lesotho is involved, you can ask Naledi Pandor to have something, because really they are so close. You are so close to them. And, I think it would be something beautiful to say that the people of Mhlontlo want to thank the people of, I think they are around Kuting for accommodating. That is the one thing. The other thing, because people are poor, how to get money into poor areas. But you have got such beautiful heritage here in Mhlontlo. And also in Tsolo, because you can have a Mhlontlo heritage route, also Mditshwa heritage route. I just want to name some of the places. A heritage route would be very valuable. Shawbury, Sulunkama. There is a place, I don't know if it's in Kumbu or Mount Fletcher, but it's called Kochlombeni in Mount Fletcher. The big battle happened. The war started in Sulunkama, but it ended at Kochlombeni, and one could have a battle site over there. When the war was over, Mhlontlo was hiding in a cave, and the soldiers were there waiting for him to come out, and they waited and they waited, and he didn't come out. And when they went into the cave, he was gone. I think we need to find that cave. We need also to memorialize the Sotho, we need to memorialize Sterkspruit, and we need to also memorialize Taba, for obvious reasons, where we were this morning. And we can make a route, you see. Then at each place, you have a little signboard in Xhosa and English that says, what happened here? Because now you know, Patiswa, with all of the, yes, Prof can write many books, but who is going to read them? You know, people want something from Twitter, these things. No, but I mean, in Sulunkama, Those graves are still there. But how can a young person know what happened there? So we need to get these information signboards in place. Then, you know, you've all learned, Madam Mayors, you all know about, what's this thing, IDP, medium-term expenditure framework? And everybody wants a road. Everybody wants a road. How do you say that your road is more important than the other road? You say, now, our road is important, is more important, because we have a route. You put it in the environmental management plan. You get it declared a national monument, and the visitors will come. You get someone like a professor to write a nice book with photographs to attract. I think that this heritage is a great heritage. So I think that never again must somebody say, who was Mhlontlo? Even the children, even your own children, I'm asking you, I can't tell you. Do they know Mhlontlo was the king? Do they know what he did? And they won't read, but they will read the information boards. And I think it's part of the legacy. I thank you. Enkosi Prof kakhulu. Wo kwa umasipala kwathiwa nguMhlontlo, Mhlontlo. You don't know noba ngubani. There was not even isimapha uba King Mhlontlo. It's only now. Prof, Fikeni, you must have an opportunity to respond. Wena nomino usavuma alo yo yo ha yo ha yo wena nomino siyavuma siyavuma makube njalo yo yo ha yo ha yo wena nomino usavuma itshoni lonke kube mhlophe ayo Azolozulu. Azolozulu. Bulise nakwingotya yabathembu baseRhoda. Bulise kubantu abegazi ngokwekumkani namakhosi azithumileyo. Ndibulise kumphathiswa ubawo uNqatha. Ndibulise nakumama ophethe isebe lezenkcubeko. Ndibulisa kubaphathi eburhulumenteni ngokwendawo zenu zonke, usodolophu wase-OR Tambo, sodolophu waseMhlontlo. Ndibulise kubo bonke abantu abalapha endithe andambiza ze azi uba nguyena kanye bendicinga ngaye obaluleke kakhulu. Xa silapha namhlanje ndizama ukwengeza kula magama afakwe ngugxa wam uProfessor Jeff Perez. Ndifuna ukuthi le mini yanamhlanje sibuyisele embo. Le mini yanamhlanje sibuyisela dozela koogubhela, isibuyisela koosibiside koonjanya, isibuyisela koompondomise, isibuyisela koontose. Tanotyezi ke ingcwaba lokhokho wenu Ntose liphaya kuthi emaXesibeni, kwilali ekuthiwa kuseRhode. Ekufuneka ke into yokuba indawo ngazinye nimane niyowufikela kuzo. Xa ndilapha ke zinintsi into ezindidibanisa namaMpondomise. Besekuthiwo ukuba ndilixesile elingangxengwanga. Xa kuthiwa ngumbono omxesibe, xa uba ixesibe laliqapheleka, kuthiwa ixesibe and others. Uxesibe ke yimfusi kaMpondomise noMpondo, bephuma esizalweni esinye kunjanya, bemama mnye. Ngoko ke sibanye. Yiloo nto besingapheli apha emaMpondomiseni ngexesha kusithiwa iNtlapho Commission ibavalele ngaphandle. Yiloo nto besimane kuyofika nakuba uPerez, simane ukuya kwimizi yalapha sisithi kungenzeka njani iwele lidala lisale ngasemva, ipunishment kaMhlontlo ibe sisiqalekiso esiyawuphumela nakwisizukulwana. Siyavuya ke kumkani xa le nto ide yabe ilungile. Eyesibini, umakhulu wam nguManxasana, ekutsho ukuthi ke ndiphinde ndasondela apha emaMpondomiseni ngokwaloo nzala. Mandiqale ngelithi ke umama uBham, onguyena mlandeli mkhulu kaMhlontlo, andikhumbuli sidibana kwakhe engenayo into kaMhlontlo, uba ngugoqwana afa kuMhlontlo. Naye umfowabo uJustice uLate Fix, uJustice Bam, babehlala bahlale noba nizodla kwabo kuzawubakho, bazawufumana indlela ethile yokufaka into kaMhlontlo. For so much from them. Uthe ke mandithi ngokungakwazi ukufumaneka kobuxhakaxhaka bokuba athethe namhlanje, uzawuzama ukuthumela umyalezo ozawufakwa kwezinto ze-YouTube kuba uthe ngeke ngoMhlontlo. Noba besekuyintoni. Omnye wamaphakathi kaMhlontlo ke wayenguyisemkhulu kaMama uBhama. Mandize ke kule mbali. Imbali ebhalwe phantsi, ingakumbi ebhalwe ngabelungu, yabhalwa zii-missionaries, ningaboyithatha ngokungathi yiBhayibhile. Kuba kaloku, as uProf Perez was saying, bebenezinto ebezizanywa ukufakwa ngendlela yabo ezingadibananga nembali yethu. Yiloo nto ke ngoku kufuneka uba siyiguqule, siyilungise, siyibhale imbali yethu thina, siyilungise kwezinye iindawo. Mandinike umzekelo. NdikwiRika zee-early missionaries, bathi abantu abamnyama noko bazii-cannibals, they eat others. Ndibe nomdla and I follow the story. Udla thina thile, safika omnye emluma apha emqaleni, kodwa side sibone gazi. Ndakhumbula uba kuqubula mani apha emakhaya. Yena lo mntu ngosecinga uba usedla i-drumstick yakhe, kanti uzama nje ukukhupha izifo. Kuba ubona nje ingathi izinyo liyangena emqaleni, athi wamgqiba, abhale phantsi, kanti ubhidene nomcimbi. Omnye umlungu ufika sikwi-conference phaa ye-African Studies, kuthiwa usi-specialist on Zulu language. Ubhalile kakuhle, uthetha ngovela bahleke. Uthi lo mntu sisi-Aram bayamhleka kuba xa evela usoloko ehlekwa. Ndaphakamisa isandla ndathi hayi man, uvela bahleke yile nto siyo, yichama leyo. Noba uya egqirheni uyozihlamba, vela bahleke simnyama obunaso ngeke uphinde ube naso. Kodwa yena uyifunda ngokwale ndlela ibhalwe phantsi, vela appear bahleke, they laugh. Kuba kaloku akawuchananga umcimbi. Yiloo nto ke the story sikaMhlontlo most times sibhalwe zii-missionaries. Whenever you read those stories, they are reading the story from the side administrators. Batsho ibali mfundisi, bathi ubuhlungu savages coming towards the missions. People had to hide under the bushes. Mercy. Kuba bayifunda phi? Bayifunda kweli cala laba kufanele uba kumanyelwe lona. But ke kukhona zinto ekufanele uba siziqaphele. Njengoba besetshilo uProf, le mfazwe ka-1880-81 in my area war, kuzohlanjwa izitya, after which colonization was completed kule area. But eyona nto ibalulekileyo oyifundayo apha kukubambisana kwezizwe zinxulumana. AmaMpondomise kaMhlontlo amane ethumethi kadala kusile udala sile, amane ethumelana noStokhwe ugoba mqadi uyasindwa intsika, amane ethumelana namagcina. Lonke eli xesha bathi siyenze njani le mfazwe, amane ethumelana nabeSuthu. Ifikile le mpi ethi nakuJojo ngapha maxesibeni, sicela nisincedise abeSuthu ingathi bazawusibhida. Umane ethumela naye esithi zihlobo zam, uMhlontlo usengxakini, udala kusile usengxakini. Bathi bakuthathelwa iinkomo ze sibanike inkomo. Bakuthathelwa izibhamu ze sibanike izibhamu. So le relationship phakathi kwezi zizwe, kuba kaloku iyasixelela okubambisana sikubone sekusenzeka ngo-1912 nokuya phambili, kwakusekukhona kwangaphambili. Yiloo nto xa kusekwa amakhosi asuka koLisuthu kooSwazini, amakhosi asuka eBathenjini emaXhoseni, amakhosi asuka aye nabantu, kuba they understood i-value yokuba. Okwesibini, kufanele sijonge uba kwenzekani ngeliya xesha xa uthe wabe ubulele umlungu okanye umphazamisile. Thatha umzekelo kuMakana uNxele akulwe Grahamstown, kuthiwe masenze umzekelo ngaye, masiyomvalela esiqithini. Thatha umzekelo uCetshwayo akubelwe wawadefeata amaBritani ngo-1879, kuthiwe nimsuse apha angabikho kwalapha elizweni, wasiwaphi kwisiqithi sase-St Helen. Thatha umzekelo apha kuHintsa, kuthiwe malwimi simsike indlebe, simsike impumlo, siye nentloko yakhe kuQueen England. Amaqhawa njengoDalasile ke oMhlontlo Stokwe bebesebeyazi into yokuba once you stand against urhulumente omhlophe ungaqhawulwa nentloko, kodwa khange barhoxe mva. Thatha umzekelo owenze laa nto ibisondele kulibitsho nguProf, owathi hayi zani sizawunisayinisa umhlaba. Xa sizawunisayinisa umhlaba ke siye senze umgidi kusilwa amajiki, sizawuthi ukunidanisela. Bathi bakungena uthi hayi isiko alivumi uba ningene nezibhamu. Bakuba ngaphakathi kwathiwa bulalana abathakathi. Jonga ii-parallels phakathi kwezinto zombini. Yiloo nto ke kufanele uba xa sisithi sijonga le mbali of how black life then was treated. Yiloo nto nanamhlanje kusathiwa Black Lives Matter, kuba kaloku bekuthiwa ubumlungu walichitha, kufuneka kwenziwe umzekelo ngawo. Kodwa kufe abamnyama nokwakho nto ingako yenzekileyo. Andizungena nzulu ke ngobukhalipha bukaMhlontlo esengumfana esesesuthwini, ephuma izandla, kude kuthiwe uMhlontlo uDalasile noStokwe zii-colonial administrators, nibaqaphele baluhlaza entloko, bathi igazi labo liyaqhuma lonke ixesha, kuthiwa bafuna impi, kuthiwa nibaqaphele aba bantu bazawuhamba basixakekise. Loo nto ke noDalasile xa kuthiwa uthiwe ungene phantsi seningabam ngoku, uDalasile hayi kaloku ndim umntu osayinileyo, kungene mna ndedwa, abantu bam abangenanga. So kwawufuneka uze kum ungayi kubo ukuba unengxaki. Ityebile ke le mbali yethu, kodwa uvala ngelithi yintoni enye ekufanele uba sibe siyayenza ukuyilungisa. Bendingangeni uba ixesha belisavuma kobudlelwane phakathi kwabamnyama, amakhosi kakhulu nabamhlophe, kuba nanku noFaku basebenzisile ooHargreaves. Njengoba babethi bazomguqula ubangena enkolweni, naye besindifuna ubaguqula bandikhonze, ndisebenze uba basebenza ntloboni. NoTshaka ubasebenzisile abelungu, sindifuna ezinye zezinto zabo. Ke nalapha kuMhlontlo enabo athi aba banezivenkile ndiyamazi lo, ingathi noko akanabungozi ndiyamazi lo. So nangelo xesha ke zasezikhona ezinto. Yintoni ke kufanele uba siyenze? I-Eastern Cape ayinagolide, ayinadayimani. Eyethu igolide nedayimani yile mbali ityeketyeke kangaka. Fanuba ke sizibuze uba kutheni xa usiya KZN uba kwajika kanti utshone ngapha kuthiwe yincome, utshone ngapha xa sifike e-Eastern Cape eyona ndawo ingunozala weembali ezininzi. Ufike nje imthuqwasi kungekho nditsho nesayini ekhomba yam intaba entsizwa apho uTshaka wabethwa khona ngamaxesha benamabhaca baphathiswa kwafika nje kwabekwa isigubhu selitye phezu kwentaba kuba kwakuthiwa thikisha udlulise. And yet eyona nto inika ingqesho ehlabathini ngoku nekhula ngokukhawuleza kuthiwa yi-cultural tourism, yi-heritage tourism. Into edala uba amaJuda abe aqine kangaka namhlanje selephalele ayezindawo. They knew the importance of history and heritage. Kodwa kuthi namhlanje amakhosi buqu xa ubuza uyihlo omkhulu ngubani uthi kuzawufuneka ndike ndibuze kumalume. Xa ubuza ubani amangcwaba ndawoni kuqhamuka amaphakathi adebhise ibhlukhwe esithi hey yazi le nto ibuza isike yanzima. Ubone ke ngokuba lifa macala isiko nokukhumbula indawo. So masivuselele sibambisane masipala, sibambisane makhosi, sibambisane rhulumente, kuba kuthiwa i-tourism yi-future. If you go to Brazil, eyona gross income yabo i-based kwi-heritage ne-tourism yabo. I-Ghana the same thing. Or Mauritius the same thing. Ubuye India kwenziwa the same thing. Ubuye China eBeijing bakuqalisa kwi-old city thousands of years ago. Xa ufika apha kuthi the last oxygen for our economy kodwa sikhawula uqhoqhoqho sithi singumhlontlo kodwa uyapha ezikolweni ubuze uba umhlontlo yayingubani athi ligama likamasipala. Uthi hayi ndiyakuva umasipala betheni, hayi ligama likamasipala. Case closed. Isizwe esingenamva asinawuba nawo umphambili. Ukuba besingenza iifilimu nee-documentaries ngalamabala afana noHope noMhlontlo, they would be bestsellers. Phezolo nosapho lukaMazisi Kunene, laa ncwadi ayibhalileyo ngoShaka, ilembe eleqa amanye amalembe, basezifilimini ngoku kuShowmax. And they are spending nearly 5 billion rands on that film. Bali, cinga nje ibali likaMhlontlo, cinga ibali likaHintsa. The drama during that moment, it would be a bestseller. Kodwa senzani ngayo? Nditsho noMadiba ulelapha kuthi wayede wasenzela lula wathi andizulala holi. How are we integrating lokube yi-heritage route? Umntu athi namhlanje ndizawulala kule ndawo, athi ebefuna elikaMadzikane ndizawutshona pha, ebefuna elikaFaku ndizawutshona pha, obefuna elikaMhlontlo nditshona pha. Zonke ezi ndawo such that nokuba kudlula i-100 years kuthiwe babeke bakho. Umntu wenza ii-pyramids, umntu wenza i-Statue of Liberty, umntu wenza i-Taj Mahal. Sekune-thousands of years bemka bayo, but they left a legacy behind. Thina ukuba ngaba sivukwanga ngexesha, xa sifa kuthi umhlaba emhlabeni, sawuve sibe ngumhlaba nyhani. Sibancedisa njani abantu abanjengomama Obama, abantu abanjengoProf Perez, so that we use le history khona? Kuba ngoku, Prof, you won't find many people who will read incwadi ena 300 pages. Abantu abeli xesha short attention span ingako. Kodwa kunazo ii-clips of 10 minutes or 5 minutes telling this story. You put them on the social media. By the end of the week, kuthiwa. But to get 100,000 people to read your book, it would take another 20 years. Kuba incwadi sezibuhlungu, zibaqaqambisela amehlo abantwana. Afuna into ezifakwe endlebeni. And okokugqibela, senza njani kwabatatomkhulu iinkonde neenkondekazi esezisele emakhaya kokuba we record them, besirekhodile sizibeka phezulu. Kuba kaloku basekhona abantu ebebekhule behlala noyisemkhulu who could enrich le relationship mbali yethu. Ndithi ke ngaloo mazwi, siyacela singayishiyeli kurhulumente kuphela, singayishiyeli kumasipala kuphela, singayishiyeli kumakhosi kuphela. Izinto zifeyila kuba usithi ndilinda ubani. Ukuba unefowuni, you are a historian. Ungomrekhodi umakhulu, udeposite somewhere. But ubuthi ndilinde ingcaphephe, ayizubakho loo mbali. Yiloo nto ke ndisithi masibuyele nembo ukuze sihlonitshwe phakathi kwezizwe, kuba kaloku sikulo mhlaba kaMhlontlo, nabanye bangaphambili basijongile. Siyabulela ngokuba kwenziwe le nyweba yokuba kukhunjulwe eli qhawe. Enkosi. Nkosi Prof, there is a recording eyenziweyo kaProfessor Kondlo. Cinga uba makasinikele imizuzu simameleni yona quickly. I wish to congratulate Amampondomise on this particular day, the day of the first memorial lecture on King Mhlontlo. I know it's been quite a long journey, and I'm fully aware of the role played by Professor Perez, who is delivering the first. One issue I would like to raise and ask Amampondomise and many of us South Africans to reflect on this particular day, the day of the memorial lecture on King Mhlontlo, is the issue about leadership lessons that we can learn of King Mhlontlo. It's important that we reflect on this because we're living in times where courageous leadership, decisive leadership is needed in all areas of our lives. From what I know about King Mhlontlo, a type of leader very much rooted amongst his people, very courageous and very decisive. I hope you enjoy the lecture. Thank you very much. Amafutshane usixelela okokuba eyona nto kufuneka sibe siqwalalasana sifunda yona kweli lixa elizweni, ilixa apho kufuneka isikhokhelo esinomqolo, isikhokhelo esikhuthazekileyo, isikhokhelo esikwaziyo ukuthatha izigqibo. Uthi yenye ke yezinto ekufanele uba xa sicinga ngoKumkani uMhlontlo sicinga ngezo zinto. Atsho ke ibeka into yoba uyayazi, uyazana kakhulu noProfessor uPerez and ngumntu abazana naye kakhulu. Kodwa eyona nto ayigxininisayo kuthi apha kukuba masiyazi into yokokuba kweli lixa sikulo kufuneka isikhokelo esinomqolo, isikhokelo esithembakeleyo, isikhokelo esikwazi usigqiba kuba ilizwe lishota kuloo nto. Loo nto ke ngoku isithatha isibeke kuba sibe sizigqibi. UProfessor Bam, njengoba sekutshiwo, uyawuzama okokuba athumele into noba uyawufakwa kuYouTube, sakumcela naphaa kulaa Facebook page. Sinayo iFacebook page yamaMpondomise yeKing. Ukumkani wethu uye wathi masenze loo nto, siyenzile ke. Iyawufumaneka, siqiniseke uba yinto ezokwazi uba ifakelwe phaa, sikwazi uba siyifumane. Eli xesha sigqibile le inkqubo yezithethi, sizawuya kwinto yoba ngoku sicele oomeya bethu. Sawuqala ngalowa lapha kuthi uMambhele eze aza koko alandelwe ngusodolophi wengingqi uba eze ngaphambili. Kodwa mandiqaphele kutata obenalaa moto ibiphaa, usiphethe kakubi laa mntu lo. Kudala ifundekela laa moto and uyayazi yakhe, akavakalelwa, akakwazi nosusa. Kudala ndicinga uba uyenza loo nto leyo, asiyithandanga loo nto. Kwesibini, beniyi-audience egood endiyithandileyo, Phathiswa, so phethene kakuhle and apho senze iimpazamo sicela uxolo, kodwa sinethemba lokokuba kusuka ngoku sibheka phambili. Eyokugqibela into, amaMpondomise athe mandiyicele icacise le nto umphathiswa kusukela namhlanje. Eza lapha iinkosi emaMpondomiseni zonke azuphinde zibizwe, zibizwa mhlawumbi nguceba ezibiza. Ceba uzoza komkhulu okanye uba ke zikomkhulu aziqhubele. Ngumba wokuqala lowo. Owesibini inkosi, umba wesibini inkosi esithe masisithethele. Inkosi aziphakanyiswa ngamagosa, amagosa aphakamela inkosi. So yinto yesibini leyo inkosi zokuba amagosa akanalungelo lakuphakamisa ubukhosi. Kuyo yonke ke le nto besiyithetha apha, ndicinga uba undoqo osisaphambili kukuba sibuyele kwi-back to basics thina kuqala, sihloniphe obukhosi. Uba iinkosi sizibona njengomabhalane, sizibona njengabantu nje abafanayo, asikwazi ukumisa ubukhosi singenokhupha ezi nkokheli uProfessor Khondlo athi masizikhumbuze ngazo, uMhlontlo abethi abe umele bona. Asikwazi uba nobukhosi obunale ntsika obuzokwenza ezi zinto bezithethwa apha nguProfessor uSomadoda Fikeni. So ezi zinto ubuzithetha umphathiswa wena ngokwakho, asikwazi uba nobukhosi. Yazi inkosi ngokwezinye sezizibona nje nazo zingooClark, ufumanisa uba into ephambili yisalary more than ubukhosi. Ubukhosi zange yaba ngumrholo, kambe iinkosi zamanyani zazingarholi nemali. Yonke le nto yatshintsha mhla abantu balwa. Ndiqinisekile phaa edepartment ugcwele ngabantu abalwa ngee-resolution ngeentontoni, because into efunwayo yisalary, ngumrholo. Yiyo le nto inkosi ingenothi hayi awunosibizela phaa kuba ufuna ubuza uba hey awuzosenze le nto, sithi kapha emaMpondomiseni aphinde yenzeke loo nto. Mandibize wena Mamvele uze ngaphambili khona ukuze uzokwenza i-acknowledgement. Mandithathe lithuba Jolinkomo Phahla Mphankomo ndibulise kukumkani nekumkani ezilapha phakathi kwethu asele endenzele lula ugweba indlala ngokuba aziqaphele umphathiswa wesebe eli nomphathiswa uMarhadebe chomi yam leya. Indlu yenkosi Ngokukhokhelwa nguwe Bhele Ndabezitha noNtanda kuphakanyiswa. Yakumnyama xa ukhona. Abantu abahle ababusileyo apha emaMpondomiseni. Bendicinga uba uzawuhlanganisa pha uba nathi sikuthiwe singamaphakathi akomkhulu. Kodwa ke uye wasiyekela mntakwethu, siyavuma Jolinkomo uba sibuse. Ooprofesa abaphakathi kwethu, sodolophu, nabo bonke abantu ngutata uGwebindlala apha. Ndonqena ukolula ixesha, owam umzuzu mnye kuphela apha. Ndifuna ukuthi asikuko nokuba siyavuya singurhulumente wasemakhaya, urhulumente waseMhlontlo, urhulumente okwesi sizwe samaMpondomise. Siziva siwongekile MEC emveni kwale minyaka ibibalwa apha nguProf 840 sizinkedama soxuthwe intlaka emlonyeni ngamarhiligwane ondlebe ezikhanyelayo. Kodwa siyiqaphele ukuba ibingeyontlungu yesizwe samaMpondomise odwa le, kuba ibiyinto yethu le yoxuthiweyo. Siyiqaphele ke ngokubona eliwonga esilinikezweyo yindlu yenkosi nanguwe mphathiswa ukuba nithi xa nigubha usuku lenu le-heritage niqonde ukuba manizolugubha phemhlontlo ngoba nizalelwe unyana. Utata umfundisi ke angayichaza bhetele uJolinkomo pha notata uMqwathi pha, utata uMabho, uba ukuzalelwa unyana kuthetha ukuthwani, kuba pha eBhayibhileni iyatshiwo le nto yokuzalelwa unyana ukuba yinto engakanani. Siyabonakala ke uba emveni koba sibe zezo nkedama, kodwa into esiyivuyelayo nesibhiyozisayo singurhulumente yinto yoba uMhlontlo awuzufana nayizolo. Siza kuba noonozakuzaku, sizawuzakuzelwa ngoku, sizakuzelwa sibone i-service delivery, uphuhliso nokuphakama kwesizwe samaMpondomise ngokuncediswa. Kuba kaloku apha eMhlontlo sizizityebi nge-natural resources. Sinemhlaba apha, hayi nje kancinci mphathiswa. Sinamahlathi apha, sinemilambo apha, siyafuya apha, sine-heritage site apha. Kambe bezibalwa zidakancwa apha nguJeff tata wethu uProf apha esitsho ukuba zeziphi ezi heritage site Marhadebe. Uvile noba uzawujika umbombo unyuke eNciba, kodwa uyayazi uba unento ekufuneka ubuye uzoncedisa ngayo umphathiswa apha nihlakule isiqithi. Andizuphinda ke mphathiswa ndixele uba iinkedama ezi xa ibizinkedama zize zizibone uba kanti lo mzali bexuthi ubuyile. Benditshilo ke kuwe ndathi nokuba ungagalela ihleli inkedama ikhongozela ikroba ngaphaya kwesitya, kuba kaloku ibe nephango ixesha elide. Ndatsho ke mphathiswa nendlu yenkosi ukuba xa kusabiwa ke kusithiwa ibhajethi kuzawuba khona uchatha, kuba kaloku sisabetha i-backlog, besishiyekile thina kahle kahle, sizawukhava isikolo. Ithetha ukuthi ke mphathiswa ndiphinde okwesinintsi ke le, kuba ndifuna ukuba saziwe ukuba nathi sikhona. Kuthiwe okanye ikumkani le yethu Utata uKing Mhlontlo wayengelogwala. Ithetha ukuthi ke xa wayengelogwala nezi zikhokheleyo inkosi nokumka kuzawuba njalo. Andifuni ukuthi abazuba ngamagwala kuba abangawo. Sivile ke ukuba uzapha uba simwonga njani uMhlontlo. Sasesiqalile yokuthi umasipala wethu nguKing. Sathi xa sipublicize kwathiwa uphi loo King nithetha ngaye. Sarhoxa singumente kungekho mnandi. Sesiqhuba ke ngoku loo process, siqale phasa sishiye khona. Kungekudala nizawubona umasipala ubizwa ngokuba unguKing Mhlontlo. Besele sixoxile ke ukuba imonument leya nangakumbi. Ngethemba ke lokuba sine-district municipality, sine-province yethu esizawuhlangana pha sisithi masenze kucace ukuba kuphi pha. Kodwa eyona nto ndifuna uyitsho yethi sivile ukuba kuthiwe i-heritage yeyona nto kufuneka sitshile ngayo Marhadebe. Siyathe iyogcwala into ethetha nge-tourism ne-heritage kwenzela uba siqhube indlala iphume ngomnyango kwesi sizwe samaMpondomise. Enkosi. Mandingalibazisi, ndicele wena Manxasana. Sendibuyitshoba. Enkosi. Ningayibundeza abantu banethuba lokubuza impilo. Mandiqale ndibulise kuwe John. Ungu-program director. Mandibulise umfundisi uNyembenye ebesivulele ngomthandazo. Mandibulise zethu ezilapha ikumkani na ukumkani wamaMpondomise. Mandibulise inkosi zakuthi zikhokhelwe indlu yenkosi namhlanje, Nkosi uMavuso. Ndibulise abakhokheleyo, ndibulise umphathiswa okhokheleyo kweli sebe kunye nomphathiswa okhokhele uDisrael. Ndibulise ibambela HOD phaa kuCogta kunye namagosa, usodolophu walapha eMhlontlo kunye nabakhona, uspika walapha eMhlontlo bekho. Ndibulise ngokukhethekileyo abebesenzela imbali ngesi sizwe samaMpondomise, kuba besikhumbuza thina maMpondo nebango ke lapha, ngoba nakulalali ndihlala kuyo kuthiwa kuseMampondomiseni, ngoba ndinguManxasana. So kusekhaya kaZopinki. Ndiyafuna luntu lonke lalapha eMampondomiseni, njengokuba sizofundiswa umphathiswa nendlu yenkosi imnqwazi kubo. Siqale kwingcwaba likaMhlontlo, silapha ngoku. Khange kube lula mos ukufumana obu bukumkani, sizokhunjuzwa loo mbali. Sithi ke esakuyenza ukuba ezinye izizwe zijongele phantsi, kodwa bebezohlaba ifolo eyokuba sisesisizwe samaMpondomise, kufanele senze ntoni kobu bukumkani. Futhi ke ngoku nina nizinkosi setshilo uBheleka phi kufuneka ibonakale ezi zinto bezithethwa ngooprofesa uSomadoda Fikeni noprofesa kaloku ukuba uya eNgquza bona ke ngoku ndikumeya wase-OR Tambo sinephondo revolt pha uba uya atha ininzi uba uya eNyandeni ikhona nantsi eyamaMpondomise imfazwe kaHope awayilwa uNkosi uMhlontlo khona ukuze esi sizwe singajongelwa phantsi noba usemva kweminyaka 840 years kodwa ngoku into ezoshiyeka kukuba senza ntoni. Xa kusithiwa kuziswa i-IDP isiza apha komkhulu ada nje nithini nithi nenza ntoni nifake ntoni ngoba sinyanzelekile nam ndizawujika ndiye phaa emva ndithi the liberation route mustn't forget amaMpondomise ingakumbi uKumkani uMhlontlo. Uyibekile utata uSomadoda Fikeni watsho wathi wanyathela phaya naphaya bephaya uvele uyibone uba izayithungela yonke. Ukhona umphathiswa wasincedisa ngale nto umphathiswa wakwaCogta ngoba busithi makaphakamise phaa kwaDisrac. Kamandi bazitshomi futhi ke ngokuna bebilwa pha ekhaya funeke nelo isiko singalibali naleyo. Hayi mphathiswa kobuzwa nje impilo apha kuwe ngamaMpondomise enzele ungalibaleki le mbali. Siyabulela kakhulu mphathiswa wakwaCogta Mkabane. Sibulela kakhulu ngokuba ninendlu yenkosi nithi manize apha futhi ke ngoku zinkosi zakuthi kubonisa urhulumente ukuba ubukhathelele wabuhlonipha kangakanani ubuzwe bethu. Ngoba ezo zinto kunexesha ke abantu bavele balibala. But the mere fact ukuba kuziwe apha bathi inkosi kunye bekhokhele nangumphathiswa apha into esizokuyenza sizoqokelela le mbali. Ningayiphahlazi maMpondomise, niyikokose maMpondomise. Le kunini sisiqalelo kufuneke nje sithi siphuma Jolinkomo nibe ninekomiti ezawuthi nge-22 siphinda noburhulumente akekho kodwa thina sijonga ubuzwe bethu ngenxa yokuba inyanga yamagugu namasiko lena. Unihlabele ifolo nditshilo. Then thina sizokwenza ntoni? Mhlawumbi ke nobeke yeni into yenziweyo apha nokumane siyonyathela. Mose langcwaba mphathiswa lisenziwe nje liyafuna Heritage Council mphathiswa kwaDisrac makhe lihambe libonakale uba yikumkani lena efumaneke emveni kwe-140 years. Ayonto ilula leyo. Njengoba bezininzi iiprofesa okanye iikhomishini zimane sithi niyadlala nina. Kanti ke uThixo uyakwazi ubajonga abantu bakhe. Ukhona. Enkosi kakhulu wonke umntu othe weza apha. HOD uncedise lamphathiswa kunye nendlu yenkosi ukuba iphumelele. Nathi sathi nca apha ecaleni kwenu. Bhelekazi, sesiqinisekile thina somane sisithi ngoku lo masipala yiKing Mhlontlo nokubana likarejistarisho thina sizobe sibiza ngalo. Siyabulela Jolinkomo, siyabulela. Tata uProfessor, indeed a history. We're very much thankful to you. Because if we didn't have you, we wouldn't have this kingdom. Thank you very much about your contribution. Sibulela wonke umntu ozileyo apha. Kuthiwe ke apha ekhaya ngoba ndiyabubanga ke ubukhosi okwam. Uyayazi ukhona inkosi yaphayana eCoza. Khona uyayazi sendive mhla kwathiwa ukumkani khona ndathi ndibekiwe nam apha ndafike ndazibeka. Ndiyinkosi yenu ke maMpondomise apha. Baphethwe ndim ngaphaya eNyandeni amaMpondomise. Ndazibeka pha. Wafika uJola, utata uNgcuka iThobi, ndayiphethe ngapha emaMpondomiseni, uthe ukumkani ze nditsho. Sesizibekile ke kumkani, ungabi sasusa. Ungabi sasusa pha. Siyabulela befundisi bethu ukuba qho xa nikho, ngoba wena izizwe ezi bengekho abefundisi. Omnye umntu vela ngasijonge, kodwa indima enithe nayidlala, niyidlala nenkosi, ukukhulula thina abantu abamnyama. Ngoba ithe ifika i-ANC, zabi iinkosi zethu zisilwa kakade. Siyafuna ke bantu bamaMpondomise singadlali ngobu bukumkani, sibuhombele, sibuhloniphe, isidima sethu sawuvela apho. Enkosi. Enkosi ngapha kakhulu.